құрметті түлектер, сіздерді өмірлеріңіздің жаңа белесі Еуразия ұлттық университетін тәмамдауларыңызбен шын жүректен құттықтаймыз. Биыл университетімізді 5000-ға жуық түлек аяқтағалы отыр. Бұл 5000 арман, 5000 тілек, 5000 үміт деген сөз. Барлықтарыңызды ата-аналарыңыз қалай үкілесе, біз де университетімізде сіздерден үлкен арман да үмітті күтеміз. Әрбіріңіз ендігі араласар ғылым жолы, бәлкім еңбек жолы, қандай жолға түссеңіздерде университеттің туын жоғары ұстап, абыройлы болуларыңызға тілектеспіз. Ақ жол, армандарыңызға жетіңіздер, алдағы алар асуларыңыз бұдан да биік болсын.